ja meiega veel, vaatan, liituvad inimesed hästi, hästi kiirelt meie number kasvab. Sellest on ainult hea meel. Tere hommikust kõigile, kes siia veebiavarusse on kogunenud. Minu nimi on Helen Sooväli-Sepping. Olen Tallinna Tehnikaülikooli prorektor ja minu vastutusvaldkond on rohepööre. Kui sellesse ametisse astusin, siis teadsin, et üks nendest strateegiliselt olulisest tegevustest, mida teha selleks, et rääkida ülikooli jätkusuutlikuks muutumisel, on elurikkuse kaardistamine ja sealt edasi elurikkuse kvaliteedi tõstmine. Teades, et meil on täna maailmas kaks kriisi, kliimakriis ja elurikkuse kriis, noh, kriis on meil veel, aga keskkondlikus mõttes räägime me elurikkuse kriisist sama palju kui kliimakriisist, siis selleks, et tõmmata tähelepanu, kui oluline on, et organisatsioonid, eriti need organisatsioonid, kellele kuulub ka tükike maad linnas ja linnast väljas, tegeleks ka oma elurikkusega, et see on organisatsiooni vastutus, sai mulle selgeks, et elurikkuse kava on vaja teha meie organisatsioonile ja seda me siis ka oleme teinud. Selleks, et elurikkuse kava teha, oli meil kõigepealt vaja alusuuringuid. Ja täna siis räägimegi eelkõige alusuuringutest. Meil tuleb veel üks seminar, siis me räägime tegevuskavast ja räägime siis kogu elurikkuse kavast. Aga nüüd järgnevalt annangi siis sõna meie poolt Tehnikaülikooli kliimanutika tuleviku keskuse strateegile Kerli Kirsimaale, kes on ülikooli poolt elurikkuse kava vedanud, eest vedanud, sellest vastutanud ja vast räägid mõne sõnaga, kuidas me selle kava tegime, kui paljudel ülikoolidel veel seda kava on ja millal see kava umbes valmis saab. Palun, Kerli! Ja, aitäh, Helen, ja tere ka minu poolt. Mina olen siis Kerli ja nagu Helen ütles, siis olen kliimanutika tulevikukeskuses strateeg ja olen siis suuresti seda elurikkuse kava juhtimist siin teinud ja seda protsessi vedanud. Selleks me koostasime siis töörühma, kuhu suuresti kuuluvad siis eksperdid eelkõige ülikoolist, aga ka keskkonnaametist on meil siis üks ekspert seal kaasas. Ja et seda elurikkuse kava TalTechile teha, siis nagu Helen ütles, selleks oli meil vaja esmalt alusuuringuid. Ehk siis suvel sai tellitud kolm alusuuringut, mis kaardistasid ära siis meie Tehnikaülikooli Mustamäe linnakus haudelinnustiku olukorra, siis ka tolmeldajate praeguse olukorra ja taimestiku olukorra. Ehk siis tänane veebiseminar keskendubki siis sellele taimestiku alusuuringule ja meil on siis siin Tallinna Ülikoolist eksperdid, kellelt see uuring sai tellitud ja kes teile siis annavad ülevaate sellest Mustamäe linnastiku taimkattest ja lõpus toovad ka siis soovitusi kaitsekorralduslike meetmete osas, kuidas seda elurikkust meie territooriumil siis kas hoida olemasolevat juba või siis kuidagi paremini siis veelgi enam rikastada. Aga jah, et elurikkus ja kliima on oma vahel väga tihedalt seotud ja väga paljudel ülikoolidel maailmas juba on elurikkuse kavad. Enamasti väga paljudel ülikoolidel Inglismaal, aga ka mujal. Ja see elurikkuse kava meie Tehnikaülikoolile valmib siin mõne kuu jooksul. Et tegelikult meil see mustand sellest kavast on juba valmis, seal on tegevused juba sees kirjas. Koos töörühmaga oleme seda siis teinud ja tegelikult see praegu siis suuresti seisab enamasti selle kava kujunduse taga, mis et seda näeks siis välja ilus dokument. Aga jah, et nagu Helen ütles, siis selle kava enda esitlus tuleb hiljem ja tänane ettekanne keskendub siis taimestiku uuringule.
aga ma pikalt enam ei räägikski, et lähekski kohe siis Tiina ja Elle ettekannete juurde ja üks praktiline märkus ka, et kui kellelgi on küsimusi, siis selleks oleme aja eraldanud lõpus. Ettekande lõpus ja kes tahab küsida, et siis küsimused võib kirjutada nii chati kui ka siis tõsta käe ja üritame anda ka siis sõna, et cirka 7-10 minutit on meil küsimusteks eraldatud lõpus. Aga siis ma annakski sõna Tiinale. Tiina siis jagab ka oma ettekannet ekraanil ja soovin kõigile head kuulamist. Tere siis minu poolt ka. Mina olen siis Tiina Elvist ja mina olen Talme ökoloog. Ma jagan siis oma ettekannet. Nii, kas on näha ettekanne? On ilusti näha. Väga tore. Selle pildi peal on nüüd meie ülikooli linnak. Kui te näete nüüd hiire toolt, et see asub siin ja võrreldes nüüd teie linnakuga on meie linnak hästi pisikene. Ja tohutult eluvaene. Ma räägiksin siis paari slaidiga sissejuhatuseks, annaksin sõna edasi Ellele, omale heale kolleegile ja siis läheksin pärast Elle ettekannet edasi oma slaididega. Nüüd ettekandes siis annan väikese sissejuhatuse, siis räägib Elle taimekooslustest ja tähelepanu vajavatest liikidest. Mina räägin puittaimede tsoneeringust, teen väikese kokkuvõtte ja räägin ka kaitsekorralduslikest ettepanekutest. Nüüd selle uuringu teostajad olid siis Elle. Mõnevõrra lõi kaasa Tõnu Ploompu, kaasasime kaks üliõpilast. Ja uuringu põhisisuks oli nagu juba ka sai üldisemalt mainitud siis taimekoosluste kaardistamine ja puistutsoneering, samuti kaitsealuste ohustatud soontaimede inventuur ja küsiti meilt ka siis kaitsekorralduslikke ettepanekuid. Uuringuala oli siis teie Mustamäe linnak ja välitöid viisime läbi juunist oktoobrini eelmisel aastal ja käisime siis kohal rohkem kui 10 korral. Nii, annan nüüd sõna Ellele. Palun pange mikrofon sisse. Tere, kas ma olen kuulda? Ja nüüd on hästi kuulda. Mina olen Elle Rajandu ja mina räägin siis taimekooslustest, kaitsealustest ja ohustatud liikidest. Kõigepealt väike ülevaade leitud roht ja sammal taimedest. Kokku leidsime territooriumilt 244 liiki rohttaimi. Neid võib seal veel olla selle eesmärgiga, et nüüd kõik liigid üles leida me ei käinud. Ja peaks ütlema, et tõesti see territooriumi on väga mitmekesine, et väga palju erinevaid koosluseid. Ja siin on siis toodud kõige sagedamini silma jäänud liigid metsades, kuna seal oli palju kuivi metsi, siis nagu siin ülemine pilt, vasakult üleval ole pilt ka, pildid ka näha on selline Nõmme alad. Seal olid siis sarikundi, tubakas ja paluärgein, olid paljudes metsades näha, jäid silma ja niiskemates metsaalustes ka maikellukest ja harilik erain esines ka niiduservades ja ka tegelikult ka metsa all. Ja looduslikes avakooslustes olid siis punane aruein, sirp, lutsern, kassi, ristik ja harilik raudrohi. Et sinna
vasakul alumisel pildil on siis näha siin raudrohi ja kassi ristik. Ja maapinnasamblaid ka registreerisime, et siis niidu kähariku ja laanikut esines kõige enam. Siis taimekooslustest. Kõigepealt räägin metsakooslustest, mida me detailsemalt kirjeldasime. Kuute metsakooslust, need on siin kaardi peal näha. Ja just selle pilguga vaatasime, et kui väärtuslikud need metsad on, siin rohelisega on toodud erinevad sellised parameetrid, mida me siis uurisime. Lisaks siis ka tegime sellise tavapärase metsakirje, panime erinevate rinnete taimestiku kirja. Ja siis ka inimmõju, et Jaan Liira ja tema töörühm on välja töötanud sellise inimmõju indeksi, mida siis kasutatakse Eesti erinevate metsade puhul, et siin on siis selles alumises tabelis ka toodud, et kui me hindasime neid metsi selle sama inimmõju indeksi alusel, kus ka need rajad ja teed ja sellised väiksemad inimmõjud lisaks siis raietegevusele on arvesse võetud. Aruandest saab siis lugeda põhjalikumalt, et millised täpselt ja millised skoore andsid, millised inimmõju faktorid. Aga siin on siis tulemused ja need metsad siin, eeskätt just see kolmas mets oli väga tugevate inimmõjude poolest, neid seal ei olnud. Ja seal oli just hästi palju neid, mis siin rohelisega toodud on, neid sellised väärtuslike loodusmetsade tunnuseid. Ja tegelikult neid esines kõikides metsades, neid väärtuslike metsade tunnuseid. Ja teise metsana tooksin esile selle metsa kuus, et mis oli sõike niiskem mets, hästi rikas just diameetrilise struktuuri poolest. Siin on ka pilt sellest ja siin olid esindatud näiteks näitena toodud neid parameetrid, mida me vaatasime, oli see rohkem, et kõik erinevad diameetrilise struktuuri klassid ja ka üle 80 sentimeetrise läbimõõduga puid oli seal. Et siis see sama hindamise skaala on ka Jaan Liira ja nende meeskonna poolt koostatud. Ja need samad metsad, mida ma siis mainisin juba, on ka Euroopa loodusdirektiivi esmatähtsate elupaiga tüüpide hulgas, siis see pildil olev mets, siis Vennoskandia soostuvad ja soolehtmetsad ja teine siis vanad loodusmetsad ja on siis need kaks metsa. Siis jänesekapsa mustika laanemets, kus esines palju lamapuitu, seisvat puitu ja seal olid ka kuklasepesad ja palju erinevaid loodusmetsale iseloomulike tunnuseid, ka putukate väljumisavad, rähnitegutsemisjäljed ja muud. Ja siin on siis jänesekapsalaanemets, siin on pilt alustaimestikust ja siin ka metsa üldilme. Ja puud on ka heaks elupaigaks samblikele ja sammaldele. Detailselt me läbivalt üle kogu ala samblaid ja samblike puudelt ei vaadanud, aga lihtsalt näitena registreerisime ühelt pärnalt sellise meetodi järgi, nagu tavaliselt samblike ja sammalde uurimiseks kasutatakse, et
tehakse selline 20x20 sentimeetrine ruut, kus siis registreeritakse kõik sammalde ja samblike liigid, et selle järgi võib öelda, et see ala olimata sellest, et see konkreetne puu sai siis kirjeldatud just hoonestatud alal ja kus oli sellised väiksemad rajad ja väiksemad teed ei olnud mitte kaugel, aga hoolimata sellest oli seal küllalt palju samblike liike, et võrdluseks, et selliselt 20x20 sentimeetrilt arvestatakse, et kui on üle 4 liigi, et siis on see küllalt puhas õhk, aga meil oli 8 ja tavaliselt metsakoosuses Pärnal kuskilt allikast leidsin, et oli näiteks keskmiselt ka 8-9 vahel neid liike. Et lisaks siis nendele väärtuslikele metsadele on ka need puud, mis teil kasvavad seal ka hoonestatud alal, need vanemad pärnad ja teised lehtpuud väga head substraadid sammaldele ja samblikele. Ja seda annavad just märku põõsas samblikud. Siin selle kõrval oleval puul kasvas ka näiteks saare rihpsamblik, aga ka siis harilik rihpsamblik ja kollane lõhsamblik, et nende esinemine viitab ka sellisele linnakohta küllalt puhtale õhule. Ja puuliikide rohkus on ka samalde samblike mõttes oluline, et siis et kui on erinevates piirkondades erinevaid puid ja ka koosuses on erinevaid puid, mida rohkem, seda rohkem on ka neid võimalusi, kuna erinevaid puid asustavad siis erinevad samblid ja samblikud. Ja on tehtud kindlaks, et haab on veel nagu, just metsakooslustes on uuritud, et kui haab esineb metsas, et siis samblike liigirikkus on suurem, et 5 liigi võrra on kuskilt uuringust. Inga Jüri Aado tegi ma doktoritöö sellel teemal, et siis tema seal doktoritööst võib seda lugeda. Nii, et nagu juba öeldud, et taimekooslused olid väga mitmekesised, et sellise tava, alguses oli plaanis sellise tavalise meetodiga nagu tavapäraselt tehakse, et lihtsalt kaardistatakse koosuste piirid, aga seda oli väga raske teha, sest need koosused olid sellised ülemineku koosused ja osad koosused olid väga väikesed ja väga vaheldusid väga kiiresti, et siis oleks see väga mahukas töö olnud, et siis et seda natukenegi kuidagi nagu kokku võtta, et siis sai tehtud selline klaster analüüs. Et eriti siin idaosas olid hästi mosaiikne see maastik ja kus olid siis erinevad nõmme metsad, nõmme niidud ja siis liivikud olid nagu nende vahel piiride tegemine oli üsna keeruline. Ja siis ma ei tea, ma arvan, et siit on näha siit joonise pealt, et ka neid koode, et siin on need all ära toodud, et kuidas need on tähistatud ja jagunesid need koosused siis 11. klastrisse ja ma olin väga üllatunud, et tegelikult need klastrid nii selgelt nagu eristusid ja tulid nagu ka olulised sellised iseloomulikud liigid igale kooslusele. Ja meie ülesandeks oli ka hinnata nende koosluste väärtust 3-pallises skaalal, et hea, keskmine ja halb. Ja siin on ka nendel klastrite kaupase ära toodud. Et siit klastrid 4 ja 5 on tähistatud siin 3 nurkadega. Et klaster 5 siis selliste roheliste 3 nurkadega siin on näha, et need on metsakooslused, just need väärtuslikud metsad, millest siin ka juttu oli. Ja siis ka siia idaosse jäävad mõned sellised metsad. Ja klaster 5 kooslused olid siis jänesekapsa, mustika, laane metsad ja
kus olid siis, mis olid säilinud looduslikena ja see väärtusklass A siis tähendabki seda, et ta on koosluse tüübi omane. Nagu kasutasin Jaanus Paali Eesti taimkate kasvukohatüüpide klassifikatsiooni, et siis vastavalt sellele, kuidas need kooslused on seal kirjeldatud, et kui ta vastas hästi sellele tüübile, et ja inimmõju, ka muud inimmõju ei olnud märgata või vähemalt mitte arvestataval määral, et siis ta sai selle väärtusklassi A. Ja siin on ka toodud selline koondtabel, et laane mets, jänesekaps on musti kasvuga tüüp ja siin poolpaksus kirjas on toodud need liigid, mis siis olid Jaanus Paali Eesti taimkate kasvuga tüüpide klassifikatsioonis nagu ära mainitud, kui sellele kooslusele iseloomulikud liigid ja eraldi olid seal välja toodud veel karakterliigid, mis on siis märgitud sulgudesse K ja dominantliigid on D, et need on siis siin mõned ära toodud ja need, mis on tavalises kirjas, et need on lihtsalt need, mis meil olid indikaatorliikidena tulid välja. Need liike oli muidugi palju rohkem, aga siia ühte tabelisse panin lihtsalt illustratiivselt nagu mõned liigid iga koosluse kohta. Ja teine väärtuslik kooslus indeklassis A ehk hea oli siis neljanda klastri kooslused, seal olid kuivad lagendikud ja puistud ja seal olid siis seal hulgas siis kanarpiku nõmme metsad, nõmme niidud ja liivikud siis koondusid sinna neljandasse klastrisse ja kokku oli seal 16 kooslust ja nad vastasid hästi vesiaali haguaina liiv aruaina kooslusele, kus siis oligi need samad liigid siis ka domineerisid. Et mõni nendest aladest kuulus liiviku kasvukoha tüüpi ja siis osad siis metsad ja niidud. Ja mis siin tasub veel millele tasub tähelepanu pöörata, et kuiva nõmmeniidu kasvukoha tüüp vastab siis Euroopa Liidus väärtustatud looduslikule elupaigatüübile Euroopa kuivad nõmmed. Et need detailsed andmed nende liikide kohta, mis seal kõik kasvasid, on meil ka lisadena aruandes olemas. Et kõik liigid on seal ära toodud, mis me registreerisime. Ja siis nad asuvad, siis neljanda klastri on tähistatud roosade kolmnurkadega, et siin on näha, et kus kohas need, et siin sellel alal siin põhiliselt kõige rohkem, ka siin natuke veel ida pool, et põhiliselt siis siin territooriumi ida osas. Ja enamus klastrit kooslused siis kuulusid väärtusklassi B, ehk siis keskmine, mis tähendas seda, et koosluses esines kooslusele mitteomaseid liike, mis on ilmselgelt näha, et inimmõjust tingitud. Aga nagu ütleb ka keskmine, et tegelikult seal oli enamus liigid ikkagi kooslusele omased. Ja nagu näitab ka siin toodud tabel, et siis ka nendel kooslustes on ka Eesti taimkate kasvukoha tüüpide klassifikatsiooni järgi täiesti võimalik neid siis eristada ja on omaseid dominant ja karakterliike ja teisi iseloomulike liike. Esimesse klastrisse siis kuulusid sellised kuivad õredad metsad, põhiliselt siis ala ida osas, need on nüüd tähistatud siin sellise lilla sümboliga on siis need
kuivad hõredad metsad. Ja mis oli siis ka iseloomulik, et seal esines ka niidutaimestiku kokku, oli 11 kooslust. Ja sellesse klastrisse kuulus ka see kirjeldatud mets üks, mis siin siis asus. Siis klaster 2 on märgitud siin rohelisega, niisugused rohelised kuusnurgad, mis on põhiliselt siin linnaku keskosas, pohlakasvu kohatüübi palumetsad. Ja siin samuti kasvas ka niidutaimestiku hulgas. Siin on palju radu ja sellest ka inimmõju. Et seal ta ei ole nagu, seal radade servades on just kõige rohkem oli neid niidutaimi. Kokku siis 10 metsakooslust ja siia kuulus siis kirjeldatud metsakooslus 2. Klaster 3 on tähistatud sellise roosaga. Siin on hõredad rohustuga kuivad metsad ja siin oli nüüd päris palju neid niidutaimi hulgas ja oli ka kõik ei ole päris metsaalad, osa olid ka lagedamad või siis metsaserval, kokku oli 26 uuritud kooslust üle terve territooriumi, et siin pool ka siin staadioni lähedal samamoodi. Ja selle klastri puhul, mis äratas tähelepanu, et siin need liigid, mis siis indikaatorliikide analüüsiga tulid olulised ja või üldse nagu seostusid selle klastriga, et hulgas oli tervelt 7 kaitsealust ja ohustatud liiki. Siis klastrist 4 ja 5 rääkisin. Klaster 6 on tähistatud sellise mürkrohelisega. Ka väärtusklass B. Selline lopsaka taimestikuga niiskemaid metsi haarab enda alla. Näiteks sõnajala kasvukoha tüüp. Nagu oli meil siin ka see kirjeldatud metsakooslus. Kuus. Ja siin on iseloomulik selline tihe alusmets ja puurindes on lehtpuid, kui tavaliselt on okaspuid enamus metsades, aga just lehtpuudega sellised niiskemad metsad ja toitainete rikkamad metsad läksid siia. Ja mis veel tähelepanu äratas, et kooslustes, et pooltel selle klastri kooslustes 12 siis kasvas oli jalakas just kasvamas. 7. klaster on tähistatud oranžiga, on siis erinevad alad, on siis sellised toitainerikkad alad ja siin on ka naadi salumetsi, et kokku uuritud, 6 uuritud kooslust ja siia kuulub ka see mets, mis asub oja ääres, mis on siin vasakpoolsel joonisel, et selline ojade esinemine on väga ka üks selline loodusmetsade tunnuseid, mis annab sellele metsale visuaalset väärtust, aga ka elupaikade ja sellist elupaikade mitmekesisust juurde. Ja siin siis, need on siis naadi, näiteks salumetsad ja siin on ka mitmed selliseid loodusmetsade tunnustega metsi. Siis klaster 8 koosnes erinevatest taimekooslustest, mis teistesse ei klassifitseerunud, näiteks tänava kivide vahel kasvab taimestik ja siin on ka pildi toodud näide, et see võib ka olla täitsa omanäoline, et see on üks viis, kuidas siis mitmekesistada siis seda territooriumi ala. Et parkimisplatsid ei pea ka olema elurikkusest vaesed, vaid et selliste tänavakivide
teega saab siis rikastada seda alaga. Ja klaster 9 on siis, siin on näha, et siin põhjapoolsemas vabandus, klaster 9 on sinisega märgitud. See on just siin ka majade ümbruses, see on kõrgrohustuga niidud, mida võib siis niiske kultuur niidu kasvukava tüübina käsitleda ja siin domineerib näiteks ohtetu püsikluste. Siis klaster 10 on siin põhjaosas, et need on nüüd need viimased kolm on nüüd väärtusklassis C, et nad on just looduslikuse seisukohad, nad on väga tugeva inimmõjuga või üldse osaliselt võib-olla isegi ka osa on külvatud murud, mis on siis klastrisse 10 kuuluvad, kus ongi kõikides nendes murudes domineerib ja on kaas dominantiks aasnurmikas, karjama raiein enamasti ja lisaks siis mitmeid inimkaasajad, näiteks kiri kakkarja või siis ka või lill, et see on siis ka Jaanus Paali Eesti taimkate kasvukoha tüübi klassifiktsiooni järgi muru kasvukoha tüübina käsitletab selline inimmõjudega või ka inim osaliselt nagu inimtekkeline just sellise koosusena. Ja klaster 11 koondab enda alla siin on roosade ringidena tähistatud loodusliku rohustuga kuivad niidud ja murud, et mis on nagu hea märk, et paljud, mis on kasutatakse muruplatsidena, ei ole tegelikult üldsegi mitte väärtusetud või sellised tavamõistes murud, kus on, mis on nagu liigivaesed, või nad on, võivad olla üsnagi liigirikkad, osa siis ka nõlvadel ja seal on siis täitsa eristatav taime kooslus, punase aruheina valge ristiku kooslus, ehk siis kui päris aru niit. Et ja siia sellesse klastrisse kuulub ka üks hästi liigirikas ruderaalala, mis siis jääb siia loodeossa, kust registreeriti 20-25 meetril alal tervenisti 46 rohtaime liiki. Ja see on siis siin selle joonise kiirde osas toodud kooslus. Ja sellised kooslused on ka tolmendajatele väga head ja Tiina lõpus räägib ka sellest, mida nende kooslustega oleks mõistlik peale hakata. Nii, ja mina räägin siis kaitsealustest ja ohustatud liikidest veel, mida me leidsime üllatavalt palju, et linnas nii palju neid leida isegi ei oleks oodanud, sest algne sisend, mis meil oli eelise andmebaas, et seal oli ainult kolme liigi kohta andmeid, siis nõmm, nelk, hane, paju, teise kategooria liigid ja tumepunane neiuvaip olid seal registreeritud, aga meie leidsime neid kasvukohti palju juurde, enamuse leidsime juurde ja siis need ülejäänud liigid ei olnud eelise andmebaasis veel kirjas, et tõesti neid oli üllatuslikult palju ja siin on toodud ära kaitsealused rohtaimed kategooriate kaupa ja siin on ka pildid nende kohta. Ja nõmm, nelk ja tumepunast neiuvaipa kasvas tõesti väga ulatuslikul alal ja suurel osal sellel territooriumil ja väga ohtralt, et neid me proovisime siin kaardistada ja see võttis väga palju aega. Aga see on tegelikult igati positiivne. Ja siin on tumepunase neiuvaiba kasvukohad ja roosa merikanni kasvukohad ära toodud.
siis ohustatud liikides, mis on siis punase nimestikus, punases nimestikus on siis punane sõlmein, mis on väljasuremis ohus kategoorias, siis kinkaruein ohualdis, hall kogelärohi on siis siin pildi siin allpool ja põld kogelärohi, nad kasvasid nagu, nad on suhteliselt sarnased kasvupaigad ja kasvasid lähestikku. Need on siis ohulähedane kategooria. Ja siin on üldkaart, kus on nüüd siis kõik need peal välja arvatud siis kaks teise kategooria liiki, mida siis avalikult ei tohi täpseid kasvukohti avaldada. Et siit on näha, et tõesti ta on väga, kui need oleksid ka veel peal, et siis on näha, et väga, väga liigirikas on see Mustamäe linnaku territoorium, eriti just see metsasem ala. Kaks, mida on kolm kaitsealust ohustatud puittaime registreeriti ja siin see kollasega on toodud siis ärmpaju, et seda oli niimoodi punktide kaupa me ei jõudnudki seda registreerida, sest seda oli tõesti nagu igal pool selles piirkonnas palju. Ja loodusliku tasakaalu ohustavaid liike ka oli, et siin on toodud invasiivne Kanada kuldvits, mida õnneks veel ei leidunud küll väga palju, et temal oli siis kaks kasvukohta, üks ala idaosas ja teine ala lääneosas, aga nendega peab küll kohe tegutsema hakkama, sest kui midagi ette ei võta, siis ta on tõesti nagu, ta on tõesti invasiivne, ta võib levida massiliselt ja olla ohuks ka teistele liikidele ja nendele sealhulgas kaitsealustele liikidele. Et mina omalt poolt tänan. Ja siin on siis selles pildil ära toodud see liigirikas ruderaalala. Aitäh! Kas mind on kuulda? Jah. On kuulda, jah. Väga tore. Et ma võtan siis peale Ellet järje üle ja räägu. On näha mul see slaid või ei ole? Puittaimede soneeringu slaid. On näha. On näha, jah. Väga kena. Sai siis koostatud ka puittaimede tsoneering ja selle tsoneeringu aluseks oli siis see, kui võrd see puittaimestik toetab elurikkust antud alal. Ja kõigepealt on kaks pilti siin. Käisime metsas ja panime kirja ka seda, kas on kahvlisse kasvanud mände või kahveljaid mände. Et siin on pilt siis kahvelharudega männiste, mis siis pakub rohkem elupaiku erinevate liikidele kui nüüd sirgemänd. Ja siin parempoolsel pildil meie tudeng Helena siis pildistab vöötigusid, kes on siis kuuma eest pagenud mööda männi tüve ülesse, võib-olla ka siilide eest peitu. Nüüd kõigepealt said soneeritud hekid ja põõsarühmad. Need sinne siis hoonestatud alal ja meie need väärtusklassid on antud siin kõige paremal ja tüübirühm siin keskel. Ja me ei teinud piisavalt head koostööd vist tellega, et need tüübirühmad on siis pandud puittaimede puhul niiviisi nagu koolis annakse hindeid, et mida
kaugem number või täht, et seda väärtuslikku. Ja need hooldatavad hekid said siis jaotatud kolme rühma. Ja väärtusklassid on siin paremal näha, neid on siis hekkide puhul kaks. ET on siis elurikkust toetav ja EOT on siis elurikkust oluliselt toetav. Niisugused kunimeetrised hekid on sellised, millest linnud hoiavad eemale, aga mis on väga suurepärased kohad, kus saavad endale varju leida erinevad närilised, siilid ja selgrootud. Nüüd, kui on natukene kõrgemad hekid, meeter kuni kaks pool, siis need on juba olulised lindudele, linnud kogunevad sinna. Ja need hekid, mis on üle 2,5 meetri kõrged, et need on juba head pesitsuspaigad ja kogunemiskohad. Hästi oluline on ka, et millest see hekk on tehtud või istutatud, et osad hekkitaimed siis toetavad tolmeldajaid ja linde toidubaasina lisaks sellele, et nad annavad siis varju. Nüüd siin on näha Mustamäe linnaku osa, siin on tehnikaülikooli peahoone ja kollasega on ära märgitud siis erinevad hekid ja hästi väärtuslik hekk on siin Akadeemia tee ääres. See on 4-5 meetri kõrgune viirpuhekk, mis on tõesti tolmeldajatele oluline ja lindudele oluline ja alati oli keegi seal sees. Ja siin on mitmed ligustri hekid ja siin on nüüd alla meetrised hekid, mis ma kujutan ette, et rotile mõnusad kohad. Nüüd lääne osas, siin vasakpoolsel pildil te näete TalTechi teede liikluse teadus- ja katse labori hoonete. Ja sinna on rajatud siis oranžiga tähistatud või kollasega tähistatud uued hekid. Paistis, et on hea lahendus. Osad hekid on hästi laiad, sest laius ka on oluline lindude jaoks. Ja siin on ka kasutatud erinevaid liike. Mida siin võiks veel olla, on niisugused kõrgemad hekid, kõrgemaks kasvavad hekid, 2,5 meetriseks hekiks. Kasvavad hekid. Siin nurgas see ei jää nüüd Tallinna Tehnikaülikooli territooriumil on üks kuus hekk, mis on elurikkuse seisukohalt hästi oluline. Nüüd üks C-kategooria hekk veel loodusteaduste maja põhjaosas. Tegelikult ei olegi hekk, vaid on rida sireli põõsaid üle 3-meetrised ja ka hästi head lindudele. Nüüd, nagu nägite juba jälle ettekandest, et metsasid on palju tee territooriumil ja metsad sai jaotatud siis erinevatesse tüübirühmadesse välja, sai toodud ka looduslik pajustik ja siin on juba nüüd kolm väärtusklassi. See on siis elurikkust toetav, elurikkust oluliselt toetav ja elurikkuse tuulipunkt. Palju on männikuid territooriumil, aga tuleb ka sisse segametsasid ja lehtpuid. Ja siin on nüüd zoneering. Sellel kaardil oranžiga on tähistatud siis T-alad ja E-alad. Need on siis männikud. Need on siis elurikkust toetavad või kui on tegemist E-alaga, siis on nad oluliselt toetavad elurikkuste, need on siis alusmetsaga ja järelkasvuga alad. Nüüd need sinised alad on siin sellised alad, kus G-tähe puhul on tegemist hõredate puistutega, kus on vanu väärikaid puid üle 40 cm diameetriga. Ja F-alad siin ongi need põõsastikud, looduslikud põõsastikud, mis kõlavad linnu laulust kevadeti ja kus on palju just härmpaju, mis on siis ohustatud liik. Nüüd rohelise alaga on märgitud segametsad ja lehtmetsajupid ja need on nüüd tõesti
mitmekesised metsad. Tõesti, ta on segamets, seal on okkaspuid ja lehtpuid ja nendega seotud liike. Ja päris ala edelaosas on siis loodusliku väljanägemisega lamapuidu ja metsakoivaga metsatükk. Ja siin kagunurkas on ka üks hästi liigirikas metsatükk. Ja siin võib märkida kohe ära, et siin ala I2, siin nurgas kasvab ka üks värdleppe, mis on üle 80 sentimeetris läbimõõduga. Ta on siis hallileppa ja sangleppa hübriid. Ja selle puu olemasolu oli üllatuseks ka Henrik Relvele. Et ta on tõesti niisugune kaitset vääriv puu. Hoonestatud alal on ka siis eraldatud erinevad puistud. Siin ehitajate tee äärde jäävad siis need teealad, need on istutatud männimetsad. Nad on keskealised, kusagil 60, 50, 60 aastased. Nüüd palju huvitavad on need G-alad, kus on siis üksikuid väärikaid puid, hüvediaameetriga üle 40 sentimeetri. Siin on need alad niidetavad. Idaosas olid nad mitte niidetavad, need G-alad. Siin peahoone taga on lisaks suurtele mändidele ka ilusaid tammesid ja haabu. Siin on ka üks hästi tore ala, siin H1 on toomingaga ja mõne lehtpuuga ja okaspuuga niisugune segametsa tutt väga hea lindudele. Mektorimaja juures on siin isakoja ja osa ülikooli territooriumist jääb siia päris oja äärde ja see mets on ka siis segamets ja väärtuslik elurikkuse hoidmise seisukohalt. Ja nüüd mida kokkuvõtteks öelda? Puistute tüpiseerimise aluseks oli siis metsastruktuur ja liigerikkus ning mitmerindelised järelkasvu ja alusmetsaga puistud toetavad elurikkust suuremal määral kui madalamatest rinnetest puhtaks raiutud metsad. Kohe võib ütelda, et järelkasv moodustavad siis need puud, mis saavad kasvada põhimõtteliselt siis esimesse rindesse, kased, kuused, männid. Aga on kuni üks neljandik siis esimesest rindest, et see on siis tulevane mets. Ja alusmets on siis selline termin, mis tähistab neid puuliike, kes kunagi ei jõua esimesse rindesse, näiteks nagu toomingas ja pihlakas. Ja alusmetsa kuuluvad ka põõsad, nagu sarapuu ja teised põõsad. Nüüd elurikkuse seisukohalt oleks täiesti parim lahendus siis kujundada mosaiiksed metsad, kus siis tihedama alusmetsaga puistud vahelduvad valgus küllasematega. Ja elupaiku lisavad püstiseisvad kuivanud puud, kindlasti lamavad tüved ja õõnsad puud. Seal saavad elada siis putukad, teised selgrootud seened, mis on siis toiduks teistele selgrootutele või siis toiduks otse lindudele. Ja see on ju täitsa tore, kui teie linnakus siis on aeg-ajalt kosta ka rähni põristamist lisaks autode põristamisele. Nüüd olulised kohad linnakus on muidugi looduslikud põõsastikud, seda enam, et seal on kohustatud liik domineerimas, see on siis ärmpaju. Välja on toodud ka tõesti see tore hekkide lahendus teede liikluse laborihoone juures. Ja meid tõesti hämmastas see, et võimsaid mände oli linnakus mitmel pool, tõesti muljet avaldavad ja ilusad vaadata. Ja need tuleks siis tõesti hoida ja anda neile head kasuvõimalused, aga kui nad kunagi peaksid siis kustuma, et siis nad võiksid ka metsakuivana seista. Nüüd linnaku idaosas asuvad vallid, need endised laske väljaku vallid, need pakuvad väga häid võimalusi sportimiseks. Nägi maastikujalgrattaid, jooksjaid, kõndjaid, keppikõndjaid.
metsa on puhke maastikuna väärtuslik ja tasub siis säilitada. Ja ka vallidevaheline mets on kohe elurikkas, nii kui on reljeefis erisusi, siis on ka kohe palju võimalusi erinevatele liikidele. Nüüd edasi natukene lõbusamas võtmes siis räägiks ka meie nendest ettepanekutest. Üks meie ettepanek on see, et niida pigem harva või ära niida üldse. Mida praegu soovitatakse? Kui on tegemist tõesti sellist hästi kuivade liivaste aladega, nagu need nõmme niidud on või liivikud on, seda teil linnakus ei niideta ja ei olegi vaja niita. Et mida on vaja tõesti teha, on vaja siis välja noppida või ära raiuda siis puude järelkasvud, männid näiteks. Ja tuleme ka võõrliigi papli juurde, mis püüab teie ala vallutada, linnakut vallutada. Ja kui nüüd ei ole vaja koguda heina selleks, et toita loomi proteiini rikka söödaga, siis soovitatakse niita lausa oktoobris ja isegi novembris, siis kui taimed on jõudnud õitseda ja seemned valmida. Nüüd inimesed sageli arvavad, et kui nüüd hästi väetada, et siis lillemurust saab veel ägedam lillemuru. Üldiselt need hinnatud lillemurud kasvavad just hästi toitainete vaesetel kohtades, liivastel kruusastel aladel, et neid ei tasu siis väetada. Nüüd päris palju on asfalteeritud ala, siit teil linnakus ja selleks, et nüüd sade vesi kuskile saaks koguneda ja kus oleks ka veel niisugused kohti, kus erinevad liigid saavad siis elada, et võiks siis moodustada tõesti niisugused ajutusi märgalasid. Tundus, et näiteks Mektori majast põhjapoole saab niisuguseid moodustada ja saab moodustada näiteks siin pildilt vaadata, et kui on siin auditooriumite majad, et võib-olla siis ka nende vahele mõni siis ajutine lomp võiks olla, koguda siis seda sadevett. Nüüd, kui on meil parklatega tegu, siis Tehnopoli territooriumil ei olnud nüüd kärgtellisega parklaid, aga Tallinna Tehnikaülikooli territooriumil oli. Ja noh, niisugused parklad on tõesti selles mõttes head, et sadevesi läheb ära, aga siin leiavad endale siis elukohaga tõesti siia eksinud veega toodud vihmaussid ja teised selgrootud, et tasub neid juurde rajada. Ühes kohas oli see kärgtellisega parkla. Nüüd edasi, et kui nüüd metsas liikuda, siis seal oli maha võetud teil metsa kuiva ja oli siis ära viidud ka lama puitu. Need võiksid siiski jääda natuke eemale metsaradadest. Ka risuhunnikud on väärtuslikud elurikkuse hoidjad. Nii et siis labida saja kirvega tasuks siis tegutseda teede metsaradad ääres on meie soovitus. Aga kui on meil tegemist siis võõrliikidega, et nendega peab olema ettevaatlik ja tõesti võimalikult kiiresti siis neist lahti saada. Eriti hull oli nüüd üks võõrpapi liik, mis siis kasvab just siin idaosas, kasvab siin G1 alal, E6 alal ja need paplid, noh, haab on ka üks perekond papli liik, ainuke meil kodumaine, nemad annavad siis juurvõsusid, mis siis muutuvad niisuguseks tihedaks metsaks. Siin on näha siis üks papli liik, mis ilmselt kasvab ka teie territooriumil, mida me lõpuni määrata ei saanud. Ilmselt on tegemist hübriidiga. Siin on näha, et kui on siin suur puu, suur pappel, siis ta juurvõsudest tekitab omaette salu ja see noorem salu, näete, on hakanud andma siis siia salu ka uuele maale. See on kõik üks kloon. Nad on juurtega omavahel ühendatud, et nad on geneetiliselt üks ja sama kogu see massi.
mida nüüd vanasti on tehtud Eestis. Need, kes on puisniitude hooldajad, need siis teadsid, et meie haab ja hall lepp, aga aiapidajad teavad ka kreek, annab juurvõsusid, mis on väga tüütud. Ja selleks, et nüüd maha rajutavad puud juurvõsusid ei annaks, eriti tihe on see juurvõsude tehnik siis, kui mingi suur puu maha raiuda ja selle kohta on Eesti puisniidu pidaja ütelnud, et asi on nii tihe juurvõsud, et kana aga läbi ei mahu. Et mida siis tehti, niisugused suured puud siis kooriti rinna kõrguselt umbes 10 sentimeetri laiuse riba koort võeti maha puult. Ja see tähendas seda, et suhkrud, mis tekivad lehtedes, ei jõudnud juurtesse ja juured siis kaotasid kõik oma suhkrud järgmise aasta jooksul ja kui siis see suur puu maha võtta, siis juurvõsusid ei teki. Kui nüüd suur puu lihtsalt maha võtta, siis see võpsik tuleb väga tihe. Veel kord, et tõesti, et hästi tihedalt on neid võõrtappapleid siin liinikul ja siin alal ja nendega on tõesti vaja midagi ette võtta. Nüüd soovitus veel, et tõesti, et väärikaid ja ilusaid puid on palju teil, et neid tasub väärtustada, neid tasuks inventeerida, märkida üles, kus nad kasvavad. Nende ümbrus tasub siis puhastada noortest puudest. Hekkide rajamisel tasub siis tõesti eelistada kodumaised liike ja meie soovitus on ka muidugi säilitada looduskaitsealust ohustatud liikide kasvukohad, väärtuslikud niidu- ja metsakooslused ja kui on tegemist niisuguse laiema levikuga looduskaitsealuse liigiga, siis säilitada populatsioonide tuumalad, kus siis see liik tunneb ennast hästi. Ega need looduskaitsealused liigid igal pool ennast kõige paremini tunnud ka teie linnakused. Mõnes kohas olid nad kohe tunduvad paremas seisus. Ja üks kaitsekorralduslik ettepanek veel. Peaks nõudma koerte hoidmist rihma otsas. Ise välitöötel nägime ka, kuidas koer rõõmsalt jänest taga ajas ja peremis ilmus alles hiljem välja. Need paarad on hästi tüütud ka jooksjatele ja rattaga sõitjatele, aga ka linnupoegadele ja siilidele. Et seda võiks meie meelest siis tõesti nõuda. Nagu küsin ka siin kohe, et kas teil linnakus on olemas ka linnaku vahte? Kerli võib-olla teab. Mõnes kohas oli näha, et on prügi maha pandud, mitmes kohas olid lõkkeasemed. Lastel tehtud ka puude jalamile, mis paneks siis selle männi põlema kuival ajal. Ja autosid pesti linnakus. Eks te peate otsustama, et mida te soosite siis oma alal ja mis võib-olla ei ole niivõrd sobilik. Aga suur tänu siis kuulemast. Olen ellega valmis siis kuulema ära teie küsimused. Aitäh, Tiina ja Elle, selle väga sisuka ja põhjaliku ettekande eest. Et nagu kuulda oli, siis meil on mida hoida ja elurikkuse kava suurimaks väärtuseks vast ongi siis meil nüüdseks olemasolev ja detailne kaartistus nendest olemasolevatest väärtuslikest elupaikadest ja liikidest, mida säilitada. Et kommentariks minu poolt veel nii palju, et taimetuuring, millest te täna kuulsite, aga siis ka haudelinnustiku ja tolmendate uuring lähevad ülevale meie ülikooli kodulehele. Ehk siis nendega on võimalik ise ka juba kõigil kuulajatel lähemalt lähitulevikus detailsemalt tutvuda, et need ettekanded olid väga põhjalikud ja väga klasterdatud, et võib-olla oli keeruline jälgida, aga et siis on võimalik ka ise siis tutvuda. Aga sinu kommentar seoses selle linnaku vahiga, et sellist eraldi ametikohta meil ei ole, aga eks meil heakorrateenusest vastutavad inimesed ikka aegajalt panevad neid asju küll ise ka tähele. Aga
Aga me natuke oleme üle aja siin selles mõttes, et kella 11 meil oli planeeritud, aga mõne küsimuse siiski võtaks, et kui on kellelgi küsimusi, siis võib tõsta kas käe või chati kirjutada. Et seniks, kuni inimesed võib-olla mõtlevad, siis üks küsimus siin chatis on, aga Rasmus Eerma on siin uurinud ühe spetsiifilise murukivi kohta. Ma ei tea, kas Tiinal või Ellel on võimalik sellele lingile klikata, mida ta on siin chatis jaganud, et ta küsib, et kas taoline murukivi on ka vihmaussi seisukohast okei. Okay. Siuke hästi spetsiifiline küsimus, aga kui kellelgi on veel siin vahepeal küsimusi, siis andke julgelt märku. Ja saaks klikata küll, et mul on niisugune tunne, et kärgtellis on parem. Et seal jääb väga, väga kitsaks, et paks vihmaussi ei mahu hästi läbi. Siis Tarmo Koppel küsib, et kas sipelgapesadele ja sipelgate levijala kaardistamisele ka tähelepanu pöörati? Kuklase pesad, märkisime kõik üles, need on kaardil märgistatud, kus nad on. 14 oli territooriumil registreerisime, 14 kukluse pesa. Need ilmselt on rohkem. Ja. See ei olnud põhiteema, me panime nagu tööduskirja neid. Siis Mihail küsib, et millised kohad veel on kavas. Ma võib-olla täpselt ei tea, mida ta nüüd mõtleb, aga kas see siis jällegi seostub sipelgatega või? Äkki sa Mihail täpsustad? Peale Iisakut. Ja selles mõttes ma saan aru, et see küsimus on seotud nüüd selle elurikkuse kavaga kui sellisega, et jah, et tänane uuring keskendus ühele alusuuringule, kaks alusuuringut telliti veel. Üks on siis tolmelda ja taudelinnustik, mida te täna eks ei kuulnud küll, aga mis lähevad uuringutena avalikustamisele üles meie kodulehele. Ja kava kui selline tuleb eraldi siis tutvustamisele ja me oleme seal kavas siis kategoriseerinud need tegevused erinevatesse rühmadesse, ehk siis praegu detailselt võib-olla nendest tegevustest ei räägiks, aga et need tegevused ongi kas siis seotud hooldusraiega, niitmisplaani siis täpsustamisega tulevikus, et kus siis vähem niita, nagu ka täna tuli ettepanekuna siin lauale. Siis mingisugused potentsiaalsed uuringud, mida teostada, et üks ongi nendes siis Iisakusoone avamise kohta käiv uuring, et kas seda siis tasub näiteks tulevikus avada või kuidas. Et ma praegu sellesse kavasse nii detailselt ja nendesse tegevustesse ei läheks praegu, et selleks me planeerime eraldi aja ja seminari. Aga ma loodan, et ma põgusalt juba natukene vastasin selle kohta. Nii, kas kellelgi on veel küsimusi või kommentaare? Jaa, et siin Ele küsib, et kas plaanis on või selles elurikkuse kavas on plaanis käsitleda ka väljaspool Tallinna asuvad üksuste alasid, et praegune jah, elurikkuse kava keskendub ikkagi sellele Mustamäe linnakule. Kuna nende kavade koostamiseks on vajalik ikkagi need alusuuringud teostada, et saada aru, et mida see olemasolev olukord siis kuskil alal, nagu kuidas see välja näeb, liigirikkus ja elupaikade seisukohast, et praegu teistes nii-öelda siis kolledžites ei oleme seda planeerinud, aga vaatame, et kuidas tulevikus see asi kujuneb ja kas äkki siis Mustamäe linnaku kava saab olla just kui eeskujuks ka kolledžitele. Siin küsitakse veel selle kärgtellise kohta, et Rasmus Eerma ütleb, et ka kontsad pidid nendesse takerduma. Elurikkuse seisukohalt on see väga hea, see õhustab siis seda mulda. Nii, kui kellelgi on veel küsimusi, me oleme tegelikult juba 4 minutit läinud üle. Vabandust. Ei ole hullu. Eks huvitavate ettekannetega nii kipubki minema.
aga tundub, et on vaikus. Ma siis omalt poolt veel kord tänaks Tiinat ja Ellet selle uuringu läbiviimise eest ja selle väga detailse töö eest, mida te meie territooriumil olete teostanud ja ka tänase ettekande eest, et põnevusega siis ootame või noh, planeerime siis ka elurikkuse enda kava esitlemist. Ja minu poolt olekski siis praegu täna kõik, et aitäh, et ka nii palju kuulajad tuli siia kuulama elurikkuse teemal, et see on ka väga, väga positiivne. Omalt poolt tahame tänada, et te kutsusite meid uurima teie linnakut, tõesti kadestusväärne linnak on teil ja tore, et te kutsusite meid esinema ja tõesti vapustavalt palju kuulajad oli, nii et suur tänu. Ja aitäh teile. Ja head reede jätku. Aitäh!